Chicos, porque el hermano el Magui se lo llama al turbo toda la noche. ¡Dale! Hay un par de San cochinos. ¡Dale, dale, dale! En 3, 2, 1, tiempo. Ahora que me hablan de camarógrafo, que está grabando Mirko. Vienen estos dos guachines rimando como un insulto al público. Pero me parece público decir que son raperos. Raperos de revista, recorte figurita. Pero empezaba él, da igual, pero no tiene habilidad, pero ni menos nivel. Que hablar del corte de revista, pero rima improvisada. Hablar de corte, pero acá te dejo de portada. De portada, pero bueno, como yo sigo el camino y no mata tu brada, pero vos sos un descanso porque también vos sabés No mató mis bradas, quemo grasa, hago fuego que pasa por mi raza. No, es verdad, eran rimas improvisadas, no como vos, escritas de cuaderno anotadas. De cuaderno anotadas, yo te respondo cada momento y suelto toda rima improvisada. Pero da igual, porque vos puedes decir una palabra, decirla. O sea, el silencio que está en tu cara. está en tu cara y también para tu parra. ¡Fuerte! Va a casar este león, pero bueno, este es un chica, pero es chiquitín. Última ronda. Técnicamente de lo que dijeron es que escuché poco, vos no te presté atención y a vos no te entendí nada. Es verdad, como un león voy a cazar. Mis dos presas ya servidas están en el restaurante. Están en el restaurante, no están servidas. Llego al plato principal. En la cabida vos no tenés nada más, porque acá el reón resucitó y soy la bestia acá. Esta bestia, pero bueno, como ve, este permanece, pero no la resta. Pero bueno, como ve, yo no doy parla, pero bueno, como ve. ¡Tiempo! Para acá, chicos. Turbo, parecía que te lo querías. Duro. Jurado, a la cuenta de 3, 2, 1. Pasa Aco por Pasa, Aco. Aplauso para el otro.